olev Helle. Ja mu selle takand on üks maja, mida kõik võro inimesed tiidve kui postkontorit. Hulga aigu, peaaigu 100 aastat on nad tiidnud ide kui postkontorit. No, võrreldom ta on majan hotell ja restoran. Ta maja ehitaa Jüri Uulitsa viirde. Nüüd jo pea 150 aastat tagasi Aleksander von Möller, kes oli oma elo lõpupoole 10 aastat ka võro liinapäe ja keda on põhjust mitu kõrda hää sõnaga meelenpite. Kõgepealt juba tuu pärast, et ta säänd see uhke maja ehit, mis tuu ao puu maju vaheliks väega tõistsugumane oli ja silme nakas ja Uulitsele veidu väärikust andis. Postkontorit nakati tän majan pidama juba tsaariaigu ja kunagi tuulaigu ehitati majale ta ärklikõrra asemale ka tõne kõrd täveline pääle. Ja tast samast postkontorist on vabadus saa aigu 1911. aasta veebruari kuun tembeldedu ja Järvamaa poolet saadetu üks postkaart. Kaetu vabadussõja aig on inimeste jaos üks arusaamalda ja rasse aig. Oli olnud ilmasõda ja tsaaririigi häömine ja siis oli tulnud oma võimuga punatse ja siis sakslase, siis jällegi punatse ja ege võimuaigu tapeti inimesi. Ja siis koskil olevat ka mänegi Eesti vabariik tettu. Vahepeal. Ja kae nahtul vabariigil oli eski oma sõavägi. Ja tuul vil suurem pime, et tu sõavägi tuul oli lännu kõrda no punatse Eestimaa pealt Pihkva poole peletada. Tiipäel oli vil Tillearon hirmus tapelus olnud. Ja tuust tapelusest oligi müüda vast paar nädalit, kui tolle Eesti sõaväe 7. jalaväe rügemendi staabikirotaja Johannes Tohvelmann kirot oma kodostele säänse kirja postkaardi taade. Siin ristiga märgitud akna taga, ka siin on turistiga märgitu akend. Olen mina korteris. See on postkontoris. Majas, millel on veranda ees. Linn on ilus. Ilusam kui Paide. Elul ei ole ka viga. On omaette tuba, mööbel sees. Kuidas elate? Kirjutage. Liini seisukord on kindel. Minu aadress on Võru 7. jalaväe polk. Tervisi, Johannes. Otsääne kirja. Niiku kuurargist puhkuselt. Et noh, illos liinakene ja mööbleeritud arekene ja siis müüda minnen on vahel, et susatu, et elol ei ole vika ja liini seisukord on kindel. No arvada, et Johannes tahtse tagaardiga läbi sõao tsensuuri saata kodostele teedeandmise, et imeame elo ja tervusega hirmsatest tapelustest läbi tulnud. Ja no kuulamad siit alu rahvahulgan, kes Johannese käest sõnumit uutse, oli ka Johannese 15-aastane sõsarakene Helmi Tohvelmann, kellest peren sai väega lugupeetu tantsuoppaja. No vaivalt küll kuulamali matsid alu rahvas oleski uskunud ilosa liinakese juttu, mis on kirjutatud säänse pilditaade. Kos läbi liinale pori mülgas, mille veeren saisva, väänsegi kiviuniku. Aga na kiviuniku oma viilits põhjus liinapäe Aleksander von Möllerit hää sõnaga meelenpite. Time nimelt võtse oma ametjaol väega süeme asjas liina ello parandada. Ja üldse ettevõtmine oli liina ulitside peale kivisillutise pandmine. Selle, et ta liin kasusid ast edesi juba sinna suu poole ja seal suuveere uulitside peal keve ja iks tull mitu kõrda hobesid ja vankrid kapluga uulitse peal kori ja mua seest välja kisku.
Anna kostuvaene liin saa uulitside sillutamise jaos raha. No tehti siis sääne kõrd, et kui talu, mis sõitse vankriga liina, siis pidi tal vähemalt 5 parajat munakivi üten olema, muidu tuli raha vastumassa. No Võro liina ümbre on järve ja jõe ja suumülka ja tuulaigu tulgi liina õnne kats tiid, ütles, et kirumpa puult üle Korelioja ja tõnedast järve ja Võru suu vahelt. Ja sinna alles ole mõneski kunst ju turupäeval massukoguid sääde, nii et tahtsad iks turupäeval oma talokraamiga liina tulla, siis võtsad mu kivika üten. Nii näid kive uulitside viirde veitseviisi koguti mitu aastat. Ja perekord saivagi uulitses sillutedus ja vankries jäi nad mua sisse kinni. Kae, sääne tark miis on liinapäe Aleksander von Möller.